Brai biakeba speed money nahamani tei money norok kebangma film yakaba movie roko nugui mankana Hindi bai hino abono risword hinoi tei omo kahai risword to ritani 1000-50,000 tei lakh porjonto riwo tei rimani rokbo nugo kebangma movies roko Phia Batas Nagari Agrao Koroksa Bithi Phalnai Borok Bo speed money rithani wo busuk rang Lekha omono khanamaniya golo norok popelai kheno wana saknai arang 1000 lakh boya amapura 1 crore Koroksa borok bini nogo drugs phalo hinoi red rijakha amoni bagoi bo kirijagoi risword dinani bagoi Police station thangai bo rang burung tlangai thangka mo rang naragdi tei rang naragoi joto nilar engoi thangbai di mo cases rokno tuyoi hinoi tei bor busrang tlangai thangka hangka ke koror rang bego sagya khlaioi tuyoi tlangai thangka hingke police tama sakha norok bo bono kisa khnawai naidi tei bo tama kokno sungjakha कौन कहाँ रहते हैं क्या करते क्या बिजनेस क्या है तुम्हारा दवाई का मोबाइल का वही बताओ ना क्या नाम है तुम्हारी फर्म का हेमामेडी और क्या नाम है दूसरे फर्म का ये इसमें जो पैसा है क्या है इसमें क्या है ये आप कहाँ से लेके आए थे बाजार से गल्लों से परिवार से रिश्तेदारों से कुछ रिश्तेदारों से कुछ बाजार से कुल कितने पैसे हैं वन सीआर मतलब क्या 1 करोड़ ये आप 1 करोड़ रुपए किस लिए दे रहे थे बचने के लिए तो ये शहर में और भी लोग काम करते हैं और भी काम करते हैं उस तरह की जैसे रोड वाली दवाई पहले कभी जेल गए कभी चालान हुआ कभी कितने साल से काम कर Yaba STF Jawan Niraksak Bo 1 crore bai phanao mohol pengjakliya abagoi bini logi je samung khlainai rokno bini nogo checking khlainani bagoi rewai rohorkha tei bini nogo thangoi re duikha tei orang rokno bo naragoi rekha je risword riwai kalangma rokno tei rang lekhanani bagoi machine rokno hawai se ma lekha suo haya ke orang no yak bai kunudino phano lekhawai manya o bithi bepari bo duplicate bithi sunamoi 11ta rajyo rohoroi tongo bini network omo kahai keno bini duplicate bithi rokno phaloi bo lakh rang ajioi tongmani bagoi no salsak ngangke manjakmani yagolo bini dokan roko red roi rejakha tei je bithi duplicate tongmani oborokno bo sokjakha joto